وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وشرف وكرم وعظم على سيدنا ومولانا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا غفور يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Yang kita hormati, yang kita muliakan, para tokoh agama, tokoh masyarakat, khususnya jamaah Majelis Berkah Jaya Abah Mama, Kecamatan Timpah, Jalan Lintas Palangkaraya Buntok, yang hadir malam ini dan semua yang menyaksikan streaming malam ini, mudah-mudahan senantiasa selalu dalam keberkahan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasa dalam keadaan keimanan bertambah, dan juga wafat semua kita dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali kita malam ini menyambung pengajian kita, ya, majelis kita. Setelah bulan lalu kita membahas, menerangkan masalah, mulai sedikit mengulangi yang telah lalu, yaitu mulai dari setetes air mani, ya lah. Setetes air mani itu ada dua macam bulan lalu, ya lah. Pertama, setetes waktu bujang, awal balig. Setetes awal balig itu bila laki-laki, tetesan itu menjadi perempuan, dan apabila perempuan, tetesan itu menjadi laki-laki, laki-laki itu menjadi pelayan di surga, bidadara sambatannya. Dan apabila seorang laki-laki meneteskan tetesan pertama tadi menjadi perempuan, maka itu menjadi bidadari, pelayan di surga tadi. Nah, jadi sedikit mengulangi lagi bulan lalu tadi, bahwa yang pertama kali, yang kedua, tetesannya ialah tetesan setelah waktu kita kawin. Ialah tetesan yang kawin itu bulan lalu kan pertama kali tetes, yaitu netes tadi ngarannya air mani, bahasa kitanya, bahasa Arabnya nutfah. Maka berbunyi bis, ya lah. Kan kita masih membahas masalah Bismillahirrahmanirrahim di dalam Fatihah. Bismillah tadi awal kejadian diri ialah pertama bis. Ketika nutfah tadi menjadi mudghah, mudghah itu segumpal darah. 40 hari. Setetes air mani itu 40 hari. Masanya tadi 40. Itu sesuai di dalam hadis. Ya. Apa, tertera di dalam hadis disebutkan bahwa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yauman. Bahwa salah satu dari kalian dikumpulkan pada penciptaan itu di dalam perut ibunya tadi tuh arba'ina yauman, selama 40 hari, nutfatan, berbentuk air mani 40. Tsumma yakunu mudghatan, kemudian menjadi mudghah, segumpal darah. Imbah banyu mani itu berubah menjadi segumpal darah. 40 hari jua. Kemudian setelah mudghah berubah menjadi alaqah. Alaqah dulu. Setelah nutfah, tsumma yakunu alaqatan. Alaqatan ini artinya segumpal darah. Tsumma yakunu mudghatan, kemudian menjadi segumpal daging. 40 pulang, 4 kali 3, 120. Belum beruh, belum lagi. Lalu kita buliki sedikit leh, bulan lalu tuh kita nih asalnya di kandungan abah, Bang. Ya Allah. Abah bisi kandungan, mama bisi rahim. Kandungan abah ialah buah, buah dalam selawar. Asal kita di situ, buah, kandungan ngarannya. Kawa ai dipahami lah, buah dalam salawar lah. Bapindah ke rahim ibu, hanyar masuk ke rahim, bukan kandungan. Tapi masuknya ke dalam rahim ibu. Makanya air mani lakian lawan air mani binian berbeda. Air mani lakian putih, kental. Air mani binian beda. Inya kuning agak cair. Kuning agak cair, lebih cair daripada air mani laki-laki. Ketika asal diri kita tuh di abah, masuk ke rahim ibu, bersatu air mani tadi tuh, lalu air mani abah tadi menjadi urat utak tulang sumsum, air mani ibu kulit bulu darah daging. Karena ampun mama kita nih kada mau jadi adunannya amun kada asal datang dari abah kita. Jadi asal sebenarnya itu dari abah kita. Ketika datang lalu tacampur ampun mama malangkapi haja lagi. Ngarannya awal tetesan tadi berngaran Aminullah, ya Allah. Bunyinya bis waktu kejadian tuh. Tik ja mencurat. Masuk bis janya. Belum bismillah. Ngarannya Aminullah. Saudara diri kita nang menjagai kita waktu di Aminullah tadi tuh saudara diri kita atau malaikat sambatannya. Ampat. Kita mau ulangi dikit. Yaitu bangaran Maja, Maji, Mani, Manikam. Terus saudara diri. Itu nang menjaga, memelihara. Pas waktu bapindah ke rahim ibu tadi, setetes tadi, waktu di kandungan abah masih Aminullah, masuk ke rahim ibu, ngarannya berubah menjadi Ahmad Rasulullah. Saudara diri kita tadi nang menjadi, menjagai tadi diamanahi Tuhan atau si malaikat tadi, yang asalnya di kandungan abah bangaran Maja, Maji, Manikam, mairingi jua inya nih. Selalu mendampingi ke rahim ibu karena diamanahi Tuhan. Tapi setetes tadi tuh berpindah ke rahim ibu tadi tuh berubah menjadi Ahmad Rasulullah. Si Maja Maji tadi tuh pun berubah jua ngarannya menjadi Camariah, Tubaniah, Tambuniah, Uriah. Terus dulu lah, maulangi dulu sedikit. Setelah lahir ke dunia, inya tadi berubah pulang ngaran diri kita tadi itu menjadi kita tadi Muhammad Rasulullah. Ya Allah, ini lain ngaku nabi lah. Keterangan kita lain ngaku nabi, ngaran diri. Ngaran diri kita dari Allah Ta'ala. Yasin ni ngaran dari kuitan keluar karena orang di dunia ni kada tahu, untuk mudah dikenali dingarani kuitan Muhammad Yasin. Tapi ngaran sejati diri kita dari Allah Ta'ala nang tadi. Bukan nabi inilah. Lalu saudara diri kita tadi tuh berubah menjadi ngarannya Camariah, Tubaniah, Tambuniah, Uriah, mairingi pulang ke dunia tadi. Jahir ke dunia berubah ngarannya menjadi Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Pas handak meninggal dunia, diri kita tadi tuh berubah lagi ngarannya menjadi Ainul Haq. Makanya orang handak meninggal lah, kak, dia mengaruh kak. Bila kak, kak, kak tuh inya tuh menyatakan ngarannya tuh dah hak, bahwa aku nih hak. Ainul Haq pang tadi. Parak banget dah tuh bila mau mengaruh. Saudara diri kita tadi tuh berubah ngarannya menjadi Mungkar Nakir Malik Ridwan. Itu-itu ja urangnya. Udah lagi waktu dulu sekolah Arab belajaran wajib ja mengenal malaikat 10. Jibril, Mikail, ja Israfil, Izrail, ya Allah. Rakib, Atid, Mungkar, Nakir, Malik, Ridwan. Dari 10 malaikat nih, hanya dua malaikat haja yang kada taumpat waktu asal mula kejadian diri. Nang delapan malaikat nih urangnya ampat haja. Inya waktu di dunia, contoh, mairingi ke dunia, Jibril, tugasnya napa? Memberi petunjuk. Inya memberi paham. Mikail membagi rajaki. Israil mahampirakan nang jauh, nang jauh diparakakan. Mikail tukang bagi, Israfil tukang parakakan. Izrail tukang bari kadar, apa, kadar nang nyaman. Segala sesuatu kadar nyaman tugasnya. Pas si diri tadi tuh berpindah menjadi Ainul Haq, meninggal dunia. Nang ini jua jadi Mungkar Nakir, Malik Ridwan. Saudara diri ini jua nang menakuni di pamakaman. Imbah saudara diri ini jua nang manakuni, siapa Tuhanmu, siapa Tuhan Nabimu tadi? Malik Ridwan. Ngini jua nang menjadi tadi, menjadi penjaga surga lawan penjaga neraka. Ampat posisi berpindah dari satu negeri ke negeri. Kalau dalam bahasa orang tarikat nyambatnya alam, alam rahim, alam anu, alam anu. Kalau orang udah marifat tuh bahasanya kada lagi alam negeri. Ketika ia berpindah ke negeri akhirat tadi, nah, itu tukang takuni kada jauh kada. Jadi sesuai hadis Nabi tuh, dia bahwasanya di dalam kitab apa kaya itu kada ingat ulun. Kalau kada Daqaiqul Akhbar apalah, ulun kada ingat. Cuma ulun pernah baca dalam satu kitab, seandainya janya Jibril itu benampak akan zahirnya tadi tuh, maka sayapnya nih mampu menutupi segala dunia nih, menaungi. Ulun pikirakan bujur jua, ngini ada Jibrilnya, ulun ada Jibrilnya, ngini ada Jibrilnya. Bakumpul sabarataan, tatutup dunia. Dulu lagi sakulah mauk kapala mikirakan, napa jadi mikirakan? Tapaimbai bisa urang mati, di Arab mati, di sini mati, jamnya tapaimbai. Kayapa mika anu tu Izrail tu bukah ka Makkah? Bukah ka Timpah, cabut nyawa di sini, bukah sana, cabut nyawa sana, bukah sana, cabut nyawa sini. Bingung, imbah sudah kita mengenal asal kejadian diri tadi tuh, sidin ada saudara dirinya, ulun ada saudara dirinya, sidin ada saudara dirinya. Mun bakumpul sesuai lawan hadis, dikumpulakan saudara diri ini, desa tatutup bumi ini lawan sayapnya tadi. Kabingungan mikirakan, ngaran kada belajar, hanya mikirakan haja, ya Allah, taduduk ulun julun. Kada masuk di akal kaya apa ini. Dalam satu waktu, bahkan ada keterangannya tuh kan, dalam setiap detik tuh ada berapa orang nang dikurangi dan ada berapa nang saper detik tuh kan, ada yang dilahirkan, ada yang diwafatkan. Tapi setelah mengenal tadi lalu paham, oh iya bujur berarti. Nah, jadi hadirin yang dimuliakan Allah Ta'ala, nyambungi lagi lah. Makanya kan di dalam talqin tuh disebutakan, di dalam talqin bila orang meninggal dunia tuh disebutakan, jar tukang talqin duduk, "Idza ja'akal malakani." Oh si anu, jar si tukang talqin, nyumaman diri nang di pamakaman. Apabila datang kepada engkau dua orang malaikat, muwakkalani bika, yang diwakilkan kepada engkau, wa bi amsalika, jarnya dalam talqin tuh, malaikat saudara diri tadi serupa seperti engkau. Itu nyata dalam risalah amaliyah. Sarupa, muhanya sama kaya kita. Yung kaya ikam muhanya. Yunus kaya Yunus muhanya. Baampat kaampatnya muhanya kaya Yunus. Oh, sama saurang, sama saurang. Wa bi amsalika, jarnya, sarupa seperti engkau. Ulun dulu waktu kada belajar, masih waktu sakulah pesantren haja, bingung mikirakan. Sarupa, siapa nang ditakuni kawa menjawab sarupa nih? Kan wa bi amsalika, amsal tu kan jama dari mislo, misal. Tuhan tu kan laisa kamislihi syai'un, tiada seumpamanya. Ada ini kan amsal, seumpamanya. Wa bi amsalika, jar bahasa kita, kaya dirimu. Sepertimu wujudnya tadi, seumpama engkau, serupa seperti engkau. Bingung mikirakan. Ya Allah, jar ulun. Dalam hati ini berdoa, mudahan betamuan lawan urang nang kawa membimbing rohani saurang tadi, mamahamakan napang saurang baca tadi. Jalani, jalani, jalani. Oh, ternyata bujur, dasar sarupa. Biar datang timbul, siapa ikam? Kada pinandu. Nah, ya itu tadi tuh, Bang. Ngitu tukang anu apa semuanya, apa jar urang tuh nang mendampingi diri tadi selalu ada dalam talqin. Bagi urang nang membaca talqin tadi, nang kada handak mencari kebenaran, menelusuri apa nang inya baca, dasar kada tapikirakan ai asal baca. Tapi kalau merenungi nang dibaca bagi nang menalqin tadi tu pasti akan mencari, napa nih seumpama serupa seperti engkau tadi. Nah, jadi hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, bulik pulang kita ke asal tadi. Wajib saudara diri kita nih disayangi lah. Wajib disayangi. Kada lagi disambat, aja kaya bertu, kada lagi dikatakan malaikat. Dasar saudara dah. Karena disambat saudara, inya mendampingi kita tarus dari awal tetesan kejadian kita sampai kita ke akhir kita, sampai ke empat perpindahan negeri tadi, mulai dari negeri rahim, negeri kandungan, mulai negeri di kandungan abah, mulai di rahim ibu ke dunia sampai ke sana nang terakhir tadi. Nah, ya sekurang-kurangnya dihadiahi Fatihah lah. Hari-hari jangan ketinggalan. Anu, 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 bacakan, nah, saudara diriku si anu, Al-Fatihah. Tanda kita menyapa lah, menyayangi lah, ingat kita lawan saudara diri tadi. Bulik pulang kita lah ke kisah asal kejadian tadi. Tadi kan setetes air mani tadi tuh nutfah arba'ina yauman, 40 hari. Bang. Kemudian setelah 40, ia berubah menjadi alaqah, segumpal darah, segumpal darah dulu. Setelah 40 lagi, ia berubah menjadi segumpal daging. Berarti 120 lah. Setelah itu 10 hari dari 4 bulan. 4 bulan kalo lah 120 hari itu. 4 bulan. Setelah 3 kali 40. Kenapa lah? Setelah 3 kali 40, kemudian 10 hari, berarti 4 bulan 10 hari, tadi 4 bulan menjadi segumpal daging 40 hari tadi tuh. Kemudian setelah 4 bulan itu baru jar fayunfakhu fihir ruh. Maka jar bahasa orang syariat, bahasa orang syariat leh, bahasa orang syariat ditiupakan roh. Bahasa pakai umum. Kalau bahasa ma'rifat maka benyata yang hidup tadi tuh. Di 4 bulan 10 hari. Dari 4 bulan ditiup ruh, 10 hari mulai itu bekatup. Biasanya dup dup jar. Padahal bentuknya masih segumpal daging, dup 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 jar. Dengan adanya nyatanya nang hidup tadi tuh, dengan nang nyatanya berahasia nang hidup pada diri tadi tuh, lalu di situ membentuk mulai bebatis, mulai betangan, mulai bekapala, mulai betalinga. Kaya kita jua, nyatanya ada rahasia nang hidup pada diri tadi tuh. Adalah kita merasa bulu ni tumbuh? Dada tumbuh sorangan bulu nih. Kecuali kita bacaramin hanya melihat, nah bulu hidungku panjang kan, hanyar melihat. Kada merasa pada tumbuh. Tumbuhnya nah ada nih, nah hidup nih. Berarti menandakan ada rahasia nang maha hidup di diri tadi. Sama waktu di rahim tadi, ketika ditiupakan ruh, adanya nang hidup tadi tuh, lalu jadi batis, jadi kapala, jadi macam-macam sampai sempurnanya menjadi tadi apabila sudah 6 bulan ke atas tuh menjadi sempurna, mulai atas sampai ke bawah. Lalu di sini jarnya terjadilah diambil dari sini hukum fikih. Nah, kita larikan ke fikih pulang supaya ada mamasukannya. Kan orang tuh pernah ada, setiap wanita tuh banyak dari sebagian wanita tuh, ada dari sebagian wanita tuh mengalami keguguran, ya Allah. Kaguguran. Kaguguran tuh kan hukum pakih. Lalu jar kaguguran itu apa ajanya? Ialah kaguguran itu huwalladzi kharaja min batni ummihi qabla tamami asyhurihi. Dia yang keluar dari perut ibunya sebelum sempurna bulannya. Yaitu bulan apa? Qabla sittati asyhur, sebelum 6 bulan, di bawah 6 bulan. Biasanya kalau 6 bulan itu biasanya keluar ya bisa jadi bayi apa jurang? Prematur kah sambatannya. Bila di bawah 6 bulan jarang hidup. Lalu dari asal kejadian diri ini terbitlah di sini dijadikan hukum pakih. Ialah tentang kaguguran tadi. Apabila jarnya, contohlah apabila jarnya. Apabila kaguguran itu di bawah 6, artinya kaguguran itu ialah sesuatu yang keluar di bawah 6 bulan atau sebelum sempurnanya 6 bulan. Satu jarnya, hukumnya ada terbagi beberapa macam. Pertama, ini hukum fikihnya, hukum pakihnya. Jika nampak, jika bayi itu keluar sebelum sempurnanya 6 bulan, nampak lah, zaharat fihi amaratul hayat, nampak padanya itu tanda-tanda kehidupan, kastihlalihi sarikhan, seperti ada suara, au taharrukihi, atau bergerak, au tanafusihi, atau bernapas, fahukmuhu kal kabir, maka hukumnya seperti orang besar. Kayak apa? Orang besar dimandiakan, dikapani, ya. Fahukmuhu kal kabir, dimandiakan, dikapani, disalatkan, dan ditanam. Itu kada mustahil, makanya jar urang ada nang menyambat. Kita jar urang kada usah gin dulu bakaji tauhid, bakaji marifat, bakaji macam-macam. Cukup pakih haja dahulu. Nah, inya kada tahu. Hukum pakih ni mulanya asal timbul terbit tu karena mula tauhid tam. Contohnya nih, asal mula kejadian diri. Pas mula kada sampai diri tadi tu kada sempurna, terjadi keguguran, diambil hukum pakih. Terjadi hukum syariat tadi pakih. Makanya ilmu tadi disebutkan ada dua, satu ilmu usul, dua ilmu furu. Ilmu usul tu ialah ilmu tauhid, ilmu asli. Ilmu furu tu cabang-cabang-cabangnya. Fikih asal mula terbit dari tauhid. Karena kejadian, asal mula kejadian diri tadi tuh, karena kada sempurna, terjadi keguguran, maka timbul hukum fikih tadi. Napa hukumnya jar keguguran tadi sebelum 6 bulan? Maka hukumnya tadi bila nampak di situ besuara keluar, bayi tadi tuh kada sempurna keluar, tapi ada suaranya. Entah belum betangan, entah belum bekapala, batis haja, entah belum apa, tapi ada suaranya. Atau begerak sawat kadada besuara, atau benapas sempat, kemudian meninggal, kaya apa hukumnya? Tatap wajib dimandiakan, disalatakan, dikapani, disalatakan, dan ditanam. Terbit hukum fikih. Jadi hukum furu namanya, ilmu furu namanya. Tanya ya orang-orang di pesantren tuh tahu ilmu tuh ada dua macam, ilmu usul lawan ilmu furu. Usul tuh asli, furu tuh cabang. Dua inya. Apabila nampak nih, dua. Tadi kan pertama hukumnya seperti orang besar. Dua inya. Apabila nampak padanya itu, apabila tidak nampak pada seorang bayi yang keguguran tadi, tidak nampak amaratul hayat, amaratul hayati, tanda-tanda kehidupan. Akan tetapi nampak pada si bayi yang gugur, keguguran tadi tuh, mabdaul khalqi, mulai-mulai penciptaan. Mula-mula nang diciptakan tadi tuh nampak. Handak membentuk sempurnanya manusia tadi. Khalqi adamiyin, penciptaan adami tadi nampak. Contohnya, kara'sin, seperti bakapala, tapi kada besuara keluar. Kada begerak, kada benapas. Tapi keluar kapalanya ada. Atau seperti contoh lagi, yadin, betangan, au rijlin, atau bebatis. Umpama kada bakapala betangan, kada betangan bebatis, lalu jinya kaya apa hukumnya? Maka hukumnya itu jernya dimandikan, dikapani, kada disalatakan tapi ditanam. Han, beda lawan nang pertama tadi. Terbit hukum fikih tadi itu sabab tauhid tadi itu. Jadi hukum fikih sambatannya ibadah namanya, tata cara ibadah. Kaya apa tata cara nang benar mamakamakan nang keguguran tadi tuh. Nang kedua, nang pertama tadi kan seperti orang ganal, dimandikan, dikapani, disalatakan lawan ditanam. Nang kedua, tanda-tanda kehidupan kadada, tapi tanda-tanda awal penciptaan ada, betangan, bebatis, tapi kada besuara, kada begerak. Maka hukumnya seperti nang kedua ialah dimandikan, dikapani, tapi satu bedanya kada disalatkan, langsung ditanam haja. Hukum fikih. Tapi ambilannya dari asal kejadian diri, kan tauhid asal mengenal mulai asal mula kejadian diri. Lalu jar urang ada dulu pang rancak betamuan urang. Jar urang belain tauhid, fikih, tasawuf tu belain jar urang. Kita mengaji nang fikih-fikih haja dahulu. Inya kada pernah belajar narai, kada pernah jadi menyambat menyalah-nyalahkan tu karena kada betamuan banar ai di mana masuknya, di mana kakaitannya, itu banar ai. Jika inya matamu di mana kakaitannya, tahu semuanya. Paham jadinya inya ampih menyalah-nyalahkan. Bahwa fakih itu pun jua asalnya dibuat hukum tadi tu karena tauhid jua, karena ilmu asal tadi, ilmu asli. Nah, contoh lagi. Jika tidak nampak pada seorang tadi tuh, jika kada nampak pada si bayi tadi tuh nang katiga kaguguran tadi, Tanda-tanda awal penciptaan tadi kada nampak. Hanya yang keluar tadi tuh qit'atu lahmin, hanya sepotong daging. Lain pulang, betangan kada, bekapala kada, bebatis kada, besuara kada, begarak kada, benapas kada. Tapi kaluar tuh himpilan daging aja, takun ya binian tuh pernah kaguguran. Baya kadang mamindah di WC lagi buang air besar, pas mahajan tiba-tiba gugur kaguguran, plung jar. Tasalajur ai ka dalam sapiting masuk. Sapotongan daging aja sudah. Kayapa hukumnya? Maka nang ketiga tadi tuh, maka tidak wajib apa-apa. Kada dimandikan, kada dikapani, kada disalatakan, kada ditanam, tapi hanya sunnah. Sunnah aja dua. Bila terjadi kaya tadi, apa sunnahnya? Dibungkus lawan kain lalu ditanam. Seandainya kada pang, kada apa-apa jua, tapi sunnah dibungkus lawan ditanam. Ini hukum pakihnya. Berarti tadi tiga macam jadinya timbul lah. Ini kaluar nang di bawah 6 bulan. Kada mustahil kita mengalami yang namanya kaguguran tadi. Ya, adabnya namanya sunnah tadi tuh adabnya bagus pang. Dimuliakan kaguguran tadi. Dibungkus, kadada apa-apa tadi, lalu ditanam. Kita kalau naparin kau pernah pesantren lah. Nah, hukumnya kaya itu kalo. Terbitnya kaitannya dengan tauhid tadi. Nah, jadi hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, bulik pulang kita. Tadi 40, 40, 40, 120. Kemudian ditiupakan roh menjadi 4 bulan 10 hari mulai begarak. Maka jar-jarnya disebutakan dalam satu kitab tuh, dalam Jawahirul Lu'lu'iyah disebutakan, Syarah Arba'in Nawawiyah menyebutakan 4 bulan 10 hari ketika awal terjadinya, mulai setetes air mani tadi sampai ditiupkannya roh tadi begarak jumlahnya 4 bulan 10 hari, maka karena ini jenya dijadikan iddah orang nang bercerai sebab ditinggal laki tadi meninggal dunia, karena inilah iddahnya seorang perempuan tadi 4 bulan 10 hari. Jadi hukum fikih lagi. Karena asal kejadian diri sampai benapas tadi, sampai, bukan benapas, sampai begarak, benyata nang hayat tadi tuh 4 bulan 10 hari. Dari sini iddatul wafat, iddahnya orang meninggal dunia, orang nang balu jar, janda. Janda karena ditinggal laki meninggal dunia, maka diambil hukum fikihnya dari kejadian ini ialah iddahnya 4 bulan 10 hari. Coba kita baca lagi fikihnya lah, kita baca lagi fikihnya. Ini masih fikih lawan tauhid, tasawuf pun asalnya dari tauhid diambil. Fikihnya dulu. Orang bila bercerai, bibinian bercerai, ditinggal oleh suami. Apabila bercerainya itu waktu hidup, nang laki bercerai, menalak bini tadi tuh, sedangkan nang laki waktu hidup masih. Maka iddahnya berapa? Iddah ini kan masa inya, iddah tuh kada bulih kawin kecuali masa iddah ini diliwati. Pabila orang itu ditinggal, bercerai karena talak hidup ngarannya. Laki tadi masih hidup, berarti iddahnya dalam Al-Quran salah satu kuruin tiga kali suci. Dalam arti haid, suci. Haid lagi, suci. Haid lagi, suci. Betamu tiga kali suci, hanyar habis iddahnya. Itu dalam Al-Quran. Kanapa jarnya? Alasannya tatap berkaitan lawan ilmu tauhid. Kenapa alasannya tiga kali suci? Supaya janya memastikan si bibinian nang dicerai tadi tuh apakah benar-benar belum hamil atau inya hamil. Tiga kali suci memastiakan. Kadang ada pang binian tuh bulan muka jar. Imbah bercerai, pas bulan mukanya tuh kada kaluar haid, kada kaluar darah, kada haid. Tuh diragukan masih, apakah inya betianan kah atau kada. Soalnya kalau betianan, kena iddahnya belain pulang dan hukumnya belain pulang. Si suami nang mencerai tadi tuh wajib menanggung, membiayai semasa si anak tadi tuh dalam kehamilan. Sampai bahkan melahirakan ai, bahkan sampai ganal ai, karena berbeda hukum. Nah, memastikan inya tadi itu benar-benar hamil atau kada, tiga kali suci. Bisa jua kaluar darah, siapa tahu darah istihadah atau darah garing, darah penyakit, bukan darah haid. Dua, bila orang itu jarnya ditalak oleh suaminya dalam keadaan suaminya hidup, menalak bini, tapi yang bini tadi tuh hamil, iddahnya berapa? Iddahnya itu semasa kehamilan sampai melahirakan. Contoh, bilanya ditalak batianan 5 bulan, tunggui sampai melahirakan, hanyar bulih. Kanapa jinya sebab alasannya? Alasannya jinya supaya benar-benar menjadikan bahwa anak nang di dalam parut nang ditalaknya tadi tuh murni anak inya, kada tecampur-campur nang lain. Mun kawin belaki pas tecampur-campur, ya Allah. Kan mula asal dari kejadian diri jua terbitnya. Meskipun nih lah 9 bulan, orang biasanya melahirkan 9 bulan 9 hari. Di umur hamil 9 bulan bakalahi laki bini, nauzubillah min zalik, bercerai, iddahnya 9 hari ha lagi melahirakan, habis kan, kada lawas menunggui. Ayo handak belaki lagi kada apa. Makanya kan di situ pernah di zaman kejadian Nabi, buhan binian menuntut kepada Nabi tentang lakian. Ya Rasulullah, kenapa binian haja nang ada idah, lakian kada? Wah, lakian kada betianan, wah, ya Allah, ya kalau lah. Napa nang diidahakan? Kaya uwa, bilang siapa ya lagi, bila kah lagi, wah. Nah aja, wah. Ya kalau waleh, kada ada diidah, uwa ni kada bakal betianan. Napa nang dipastiakan dari uwa? Kada ada. Uwa ni pacangan betianan kah dipastiakan? Kada. Jika ibarat hari ini meninggal, isuk handak kawin, kada apa-apa. Cuma malalakonakan banar ai, ya baparasaan aja, kaya ibarat sadikit ya kalau ya waleh. Baparasaan lah lawan, ibarat tu ada parasaan lah lawan kaluarga bini. Imbah 40 kah, ya waleh. Imbah 100 kah. Kan pernah terjadi itu menuntut di zaman Nabi. Lelaki kenapa kada ada idah? Binian haja idah. Oh, jar ya Allah. Ini lain idah-idah tukang warung lah, tuh idah. Ini idah. Betasdid masa kehamilan tadi. Ini bibini haja nah, nang terjadi hamil tadi. Nah, empat pulang. Tadi kan satu bini nang ditalak kadada hamil tapi lakinya masih hidup. Dua ditalak hamil tapi lakinya masih hidup. Walaupun sehari sisa waktu. Isuk melahirakan, hari ini ditalak, pas melahirakan habis dah idahnya. Kada mahadang 3 bulan. Dua, apa, tiga. Apabila binian tadi itu ditalak oleh suaminya, bukan ditalak, apabila binian tadi itu menjadi janda karena ditinggal oleh suaminya, sedangkan suaminya meninggal tadi itu sebab akhir habis umurnya, wafat artinya. Berapa idahnya? Ya yang tadi itu 4 bulan 10 hari. Nang keempat pulang. Inya tadi tuh menjadi janda karena sebab ditinggal oleh suaminya meninggal dunia, tapi inya tadi hamil pulang. Sama masa idahnya tadi tuh tatap mahadang melahirakan. Lalu ada pertanyaan orang betakun, "Guru," jar, babulik ka nang pertama jar, napa jar? Orang betakun umpama, "Guru," jar, orang nang ditalak hidup, masa idahnya ja tiga kali suci. Hari ini sekali haid suci, haid lagi suci, haid lagi suci. Tapi guru ai jar, pas becerai ini di umur tuha, 50 ke atas, kada haid-haid lagi, kaya apa mahitungnya jar? Ya kalo lah. Pabila lalu jadinya di situ kada mahadang haid, dihitung berapa kira-kira masa tiga kali suci itu lamanya. Umpama 3 bulan, 3 bulan berapa hari seumpama kebiasaan inya tadi. Nya kan haid itu beda-beda. Nah, berapa hari, berapa harinya. Hitung kebiasaan inya 3 bulan tiga kali haid itu berapa harinya, jalani saitu perjalanannya, setelah itu makanya suci boleh balaki lagi. Nah, semua asal dari titik kejadian diri. Tasawuf pun dari situ jua asalnya. Karena mengenal diri tadi tuh kada kuasa, semua datang dari Allah Ta'ala, maka kita tadi tuh disuruh kada sombong, kada boleh ria, kada bulih merasa pintar, kada bulih sirik. Semua karena kita kadada merasa beisi napa-napa am. Urang kita kada kuasa mulai dari setetes air mani, terbit lagi ilmu tasawuf. Jadi semua berkaitan. Maka dari itu jar para ulama, wajib ilmu tu dituntut ialah ilmu tiga perkara. Pertama ilmu tauhid, kedua ilmu fikih, ketiga ilmu tasawuf. Tasawuf ni adab diri, pembersihan diri. Kemudian yang kedua fikih ni tata cara ibadah nang benar. Nang ketiga tadi, nang pertama tauhid tadi, nang kedua fikih, nang ketiga tasawuf. Tauhid ini adalah mengenal ma'rifat atau belajar mengenal Allah Ta'ala mulai dari mengenal asal kejadian diri tadi tuh. Jadi kadada bida-bidanya. Berkaitan semuanya. Terjadilah akhirnya ilmu itu menjadi dua, ilmu usul, ilmu furu. Ilmu usul ialah ilmu asli tauhid, ilmu furu cabang-cabangnya, tasawuf, belajar fikih. Dan selain daripada yang tiga macam tadi itu kada wajib menuntut. Seperti contoh, ilmu meriwayatakan hadis. Itu kada wajib. Hanya sunnah aja belajar. Artinya kada fardu ain. Yang fardu ain tadi hanya nang tiga tadi. Nah, jadi hadirin yang dimuliakan Allah Ta'ala, bulik pulang kita kisah. Tarus lagi lah, ini ulun menyimpangkan kekaitannya ke ilmu fikih tadi. Nah, artinya bahwa di sini ilmu itu masih berkaitan semuanya. Setelah 4 bulan 10 hari, lalu betangan, bekapala, sampai akhirnya di situ sempurnanya imbah 6 bulan tadi tuh. Sempurna sampai dari kapala sampai ke ujung batis, lalu disunnahkan mandi 7 bulan jar urang, ya Allah. Sempurna di 7 bulan tadi tuh. Mandi disunnahkan, mandi napa ngarannya itu? Mandi 7 bulan, ya Allah. Di akhir daripada bulan tadi, memandi itu hukum fikih, ibadah, tapi terbit asal dari kejadian diri. Sampai 9 bulan 9 hari akhirnya keluar. Bila kada utuh, galuh, ya Allah. Bila kada laki-laki atau perempuan. Maka itulah nang asal kejadian diri tadi. Lalu bis setetes air mani, bismillah, berubah ketika menjadi segumpal darah, bebunyi bismillah, ketika berubah menjadi segumpal daging, bebunyi bismillahirrahman, sempurna inya tadi tuh. Pas dimandiakan tadi itu sempurna, inya sudah menjadi manusia dari bakapala sampai ke batis. Maka bebunyi inya bismillahirrahmanirrahim. Sedikit lagi. Membuliki keterangan kita pulang bulan lalu. Bismillah. Tadi kan bismillahirrahmanirrahim mulai setetes air mani. Ini bismillahnya pulang. Bagi urang syariat, urang nang bermakam syariat, memaknai bismillah itu adalah dengan nama Allah. Bagi urang nang bermakam tarikat, memaknai bismillah tadi itu dengan nama, bukan dengan nama, dengan Allahnya. Bagi urang nang bermakam hakikat, bukan dengan nama Allah, bukan dengan Allah, tetapi ia. Makanya di situ kadada lagi kesirikan. Dibulikakan tarus. Kenyataan nyatanya, iya Allah tadi tuh pada diri kita, bulan lalu kita sebutkan ialah alam kabir pada diri nang hidup. Nyata. Kenapa inya dinamakan alam kabir, alam besar, artinya bahasa kita. Kenapa inya dinamakan alam kabir? Iya Allah tadi tuh nyata pada diri. Dan dinamakan alam kabir kenyataannya pada diri, bukti tadi. Kenapa inya dinamakan alam kabir? Karena ia nyata, nampak, hidup, berahasia pada diri tadi. Contoh, nih si Rasid. Guring. Rasid guring kada merasa. Nang hidup masih bergerak. Si alam kabir tadi. Rasidnya mati. Makanya kan disebutkan dalam hadis, "An-naumu nisful maut." Tidur itu setengah mati. Rasidnya mati. Nah, Yahya Rasid. Dicangangi urang, tahulah Rasid? Jaka seandainya Rasid tuh hidup, tahu inya pada dicangangi urang guring. Rasid guring. Tapi nang hidup kujut-kujut masih. Menandakan nyata nang hidup tadi tuh. Ya. Marah Rasidnya kada paham lo ya, Rasid leh. Ada apa marah Rasid ai, jangan dipikirakan, jangan dibawa guring ikam. Berarti di situ menandakan nyatanya nang hidup. Kita guring, hidup masih nyata. Wa huwal hayyu, dialah yang maha hidup, la yamut, kada pernah mati. Ya kalo? Katika nang maha hidup tadi tuh kaluar sambatannya bahasa syariat. Kawa lah lagi Rasid di dunia? Kadada lagi, buat urangnya lagi ke dalam anu tadi. Makanya di situ, iya Allah, segala kabaikan bulikakan. Pian nang maha baik. Bila ada kabaikan, kemuliaan, kebisaan, apapun nang terbit pada diri tadi tuh, dari rasa, asma, pertama, pemahaman, bunyi. Menjadi bunyi dahulu, oh ya, diberi paham, asma tadi, dipandiri. Rasa tadi kaya memandiri, oh, jadinya suruh kaini, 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 ya. Jadi sifat. Oh, rasa kapingin, handak babuat. Jadi sifat, tajahirakan jadi af'al. Oh, perbuatan baik tadi. Af'al bulik ka sifat, sifat bulik ka asma, asma babulik ka, nah, nang hidup tadi. Bulikakan lagi. Oh, pian nang baik, kada mau sombong. Timbul jalan tasawuf. Ampun hidin sabarataan. Lalu babunyi, kenapa? Innalillahi wa inna ilaihi. Kita ni milik Allah, akan kembali kepada Allah Ta'ala. Nyata pang. Bangun si Rasid tadi dari guring, hanyar tahu pada inya guring. Itu tadi, maka dari itu di situ bismillah tadi, iya Allah. Bagi orang nang bermakam hakikat kadada lagi dasar sidin. Mun ada dipuji urang, badiam ai takurihing. Hati ini membulikakan, ha, dasar pian nang maha baik ya Allah. Dasar pian nang maha segalanya, nang maha kuasa, maha apa segala macam. Lalu bulan lalu kan di situ kita menerangkan orang nang hanya mengenal nama, bukan mengenal dengan yang punya nama, maka orang itu pertama kada wajib salat. Kalau bulan lalu belum wajib salat. Dua, orang yang hanya mengenal nama dan bukan mengenal, kada mengenal yang punya nama, segala permintaannya, pengabulannya dari Allah Ta'ala itu menjadi istidraj. Lanjuran, kadada bakal. Cuba ha inya maminta badoa lawan nang kapada ampunnya, tapi kada mengenal lawan ampunnya, dikabulakan oleh ampunnya, jadi sugih, sugihnya tuh kada bermanfaat, malah menjadi keributan, menjadi keluarga kada damai, karena itu sifat lanjuran. Dan orang nang jar bahasa, orang nang segala pengabulannya di meminta kepada Allah Ta'ala, pengabulannya tanpa mengenal yang maha, yang mempunyai nama, maka segala pengabulannya tadi lanjuran. Jika inya berdoa, beamalan, apakah yang diamalkannya? Ketika amalannya tadi dikabulakan oleh Tuhan, mudah banar jadi syirik. Kenapa mudah banar jadi syirik? Karena inya kada mengenal nang punya nama. Imbah kabul, wah, bapandir ka sana kamari, nah, ikam amalakan ini lah, aku mau amalakan ini nah. Kabul ikam, aku amalan ini kabul nah, aku amalan ini kabul nah. Kadada lagi hatinya membulikakan dengan sebab maamaliahkan ini, sidin nama hidup tadi tuh mangabulakan atas permintaanku tadi tuh. Han, aku ha lagi timbul. Aku, aku, keakuan diri, timbul tarus keakuan diri tadi tuh. Imbah timbul keakuan diri, kada lain handak minta hargai itu. Bila kemana-mana. Bila sudah keakuan tarus timbul, handak minta hormati itu. Timbul tarus penyakitan hati ini karena kada mengenal. Nantu sabab lanjuran tarus. Bila sudah kada mengenal tadi tuh, handak dihormati, keakuan diri, merasa dihargai. Nang setelahnya minta dibalas budi tuh bila berbuat baik. Kadada lagi rida ikhlasnya. Urang nang mengenal yang punya nama, setiap inya berbuat baik, ketika dikecewakan orang lain, kada sakit hati inya, rida ikhlas. Kenapa? Karena waktu itu yang aku berbuat baik tuh, kebaikan tuh sidin jua, iya Allah. Aku kada wani maakui kebaikan tuh. Kenapa jadi kada wani maakui kebaikan? Karena kebaikan ampun Allah Ta'ala. Sidin nang menerbitkan asma, menjadiakan pandangaran, pemahaman, menjadiakan sifat kelakuan yang aku handak berbuat baik tadi. Kemudian jahir kepada af'alku, kugawi kelakuan baik tadi tuh, akhirnya aku dipuji urang. Kada wani maakui, karena ia mengenal dari af'al kembali ke sifat, sifat dikembalikannya ke asma, asma dikembalikannya kepada zat pian nang maha baik, lalu timbul rida ikhlas, disakiti urang kada kecewa, dihina urang kada papa, dipuji urang kada takipai, diambung urang kada rabit gulu baju. Kanapa? Ya ampun, sidin supan maakui. Karena di situlah awal jalannya rida ikhlas. Malik yaumiddin di dalam surah Al-Fatihah. Maka amal nih, kita ilmu nih, hak amun kada kawa sebatas diyakini haja, amun hanya yakin haja kada bernilai. Mun kawa ilmu tadi tu sampai meyakini, artinya maamalakan. Amun hanya sebatas mendangar, oh yakin bujur ai. Bujur ilmu tuh. Habis ai kisahnya kada jadi napa-napa. Tapi meyakini, maamalakan. Itu nang sebenarnya umat Muhammad. Nang meyakini, maamalakan akan ilmu tadi. Dan meyakini, maamalakan itu pulang kadada benilai tanpa adanya rida lawan ikhlas. Rida dan ikhlas kada bakal timbul amun masih maakui ampun Tuhan. Mun kada dibulikakan kepada zatnya. Timbul ai lapang dada, ikhlas, rida, nyaman, sanang, damai hati tadi. Tatap di situ, artinya orang nang bermakam hakikat tadi, di situlah hikmahnya ia mengenal yang punya nama tadi. Nah, jadi hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nih, nah, sebagai contoh satu kisah. Di zaman Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman pernah menulis kalau surat ke Ratu Balkis. Ratu Balkis itu wadahnya di Yaman. Namanya Kampung Saba. Ulun pernah melewati kampung itu tapi kada sawat masuk. Keyakinannya Ratu Balkis dan pengikutnya adalah menyembah matahari. Dan kehidupannya itu masa hidupnya di zaman Nabi Sulaiman. Ringkas cerita, ulun maambil satu kesimpulannya. Nabi Sulaiman maundang Ratu Balkis datang ke istana. Di dalam Al-Quran tertera, tertulis di dalam Al-Quran. Nabi Sulaiman mengirim surat kepada Ratu Balkis. Bunyinya apa? Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahman. Nabi Sulaiman di situ menyatakan hati sidin tadi membulikakan dalam waktu menulis tadi tuh surat tadi. Sesungguhnya surat ini dari Sulaiman dan isinya ia Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Datang Ratu Balkis tunduk. Jika seandainya tadi tuh innahu min Sulaimana, Nabi Sulaiman kada mahakikatakan di situ. Iya Allah, hanya dengan nama Allah bisa datang, bisa kada. Dengan namanya haja pang. Dengan namanya haja. Kada sidinnya. Iya Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang. Lo jurang itu ilmu handak orang mendatangi orang bila na beurusan pina macam-macam, ya Allah, baca aja innahu min Sulaimana innahu bismillahirrahmanirrahim. Iya. Alla ta'lu alayya sambungannya. Jangan wani lawan aku. Wa'tuni muslimin, datang menyarah lawan aku. Wah, baya datang ratu. Kisahnya panjang lo. Pas waktu handak ngirim surat, pas handak ketika Ratu Balkis datang, siapa jar nang mendatangakan singgasananya Ratu Balkis, kan kisahnya panjang tuh. Lalu jar jin anu, anu aku, jin anu aku. Lalu ada seorang wali kan nang bernama di situ, murid dari Nabi Sulaiman, namanya Asif bin Barqiya. Aku jar paling capat mendatangakan, sekedip mata, tup tup datang akhirnya kursi tadi tuh dari karamahnya tadi tuh. Pas datang Ratu Balkis naik ke kerajaan Nabi Sulaiman, pas masuk ya nama nyingsing tuh ka baju. Dikira kebanjiran. Sakalinya rumah kerajaan Nabi Sulaiman tadi tu rantainya akuarium. Ulun gin suah masuk ka rumah rantai urang baakuarium di daerah Garugut. Baya masuk ka dalam lawang, ulun handak manyingsing ka batis jua. Ulun kira banjir. Cuma intinya tatap babulik ka keterangan bismillah tadi tu ialah innahu min Sulaimana wa innahu, iya Allah. Han, para nabi dahulu kaya itu jua. Kada dengan Allah, kada dengan nama Allah. Iya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sidin merasaakan waktu menulis tadi, jangan engkau alla ta'lu alayya. Jangan engkau, apa jar urang tu, jangan kau berani lawan aku. Alla ta'lu tu jangan. Nah. Kapala jangan betulangak kam lawan aku, ya bahasa kita. Jangan berani lawan aku. Wa'tuni muslimin, datanglah kepadaku dalam keadaan menyerah. Itu sebagai contoh. Kalau dicontohakan banyak banar di zaman para nabi kisahnya. Itu hanya sebagai satu contoh dari keterangan Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, dengan Allah, dan iya Allah. Ini nang terakhir. Lanjut kita di dalam surah Fatihah nang selanjutnya. Setelah Bismillahirrahmanirrahim, lalu, ini kan, Ar-Rahman, tadi kan bismillah aja, belum Ar-Rahmanirrahim. Bismillah tadi dengan Allah, dengan nama Allah, iya Allah. Lalu Ar-Rahmanirrahim, Maha Pengasih lah lagi Maha Penyayang. Nabi berkata kepada Sayyidina Ali, "Ya Ali, Ar-Rahmanirrahim nang pertama tadi ialah menjaga dan memelihara diri. Ar-Rahman tu pengasih, pengasih itu kita menjaga diri." Pembuktiannya dari perbuatan keji dan mungkar. Kenapa kita Ar-Rahman pengasih, menjaga, Ar-Rahim memelihara. Jadi menjaga dan memelihara. Karena kita kasih lawan sayang lawan diri tadi. Kita sayang lawan diri tadi karena kita menjaga dan memelihara diri tadi tuh karena kita batuhan Allah Ta'ala. Karena kita mengenal yang mempunyai nama. Lalu ada aturan takutan kita. Karena tubuh kita ni miliknya, dititipkan kepada kita, milik Allah. Lalu kita menjaga dan memelihara isi dari Ar-Rahmanirrahim. Secara garis besar, menjaga diri tadi daripada perbuatan dosa. Menjaga diri dua. Satu, secara garis besar, lisan, pamandiran. Kedua, perbuatan. Sambatannya menjauhi keji lawan mungkar. Nyaman ini lawan ini. Ada orang nang berbuat baik rajin, tapi lisan masih kada kawa menjaga. Ada orang nang bapandir bagus, tapi gawian kada kawa menjaga. Bahkan dalam hadis diceritakan, ada satu hadis, saking taatnya perbuatannya tadi tuh, sampai janya salangkah lagi masuk ke pintu surga, maka datang malaikat, dibawa ke neraka. Kenapa jarnya? Ikam, jar malaikat, memang baik gawian, tapi karena muntungmu, jar, perkataanmu selalu menyakitkan kepada saudaramu, kepada orang tuamu, dan kepada nang lain-lain, maka perkataanmu itu nang merobohkan akan perbuatanmu, dibawa ke neraka, masuk neraka. Kada sempurna jua kalo. Sebaliknya pulang, baik pamandiran, manis kata tutur kata, sakalinya membunguli urang. Kan gawian kada sayang ngarannya lawan diri. Kan sayang lawan diri nih banyak. Pertama dari hasil pekerjaan, kada membunguli urang, bajualan kada badusta, banyak. Barang nomor dua kada dipadahakan nomor satu. Bila bajualan langsat, langsat buruk, tatap ditampaiakan, kada langsat buruk diandak di atas, langsat baik di, langsat buruk diandak di bawah, langsat baik diandak di atas. Pas urang manukar, dikaut dalam-dalam, pas nang buruknya tabuatan. Oh, mendustai urang. Nah, itu kan kada sayang lawan diri. Kan banyak perbuatan-perbuatan ini jenisnya banyak banar. Bajualan badusta, limau baik diandak di bawah, limau kada baik diandak, limau kada baik diandak di bawah, limau baik diandak di atas. Supaya samar jar. Supaya napa jar urang tuh namanya tuh kada tapi kalihatan nang kada baiknya. Itu kan kada sayang lawan diri. Makanya di situ secara garis besar lah. dari keterangan-keterangan pengajian majlis berkat jaya abah mama, keterangan-keterangan nang menyayangi diri, menjaga diri dan melihara diri, banyak contohnya. Maunjun di tanah urang kada bapadah, bajualan badusta, banyak contohnya. Nang kada sayang lawan diri. Secara garis besar aja ulun langsung di sini. Sebelum kita mengakhiri majlis ini, artinya sebelum istirahat, secara garis besar. Di situ neraka tuh kita nang maulah. Surga tuh kita nang maulah. Makanya keterangan bulan lalu tuh kaitannya Tuhan tuh hanya bersifat kun. Fayakun tuh kita, kun tuh sadia. Fayakun tuh Muhammad nang menjadiakan. Handak menjadiakan kada baik, jadi. Handak menjadiakan kada baik, jadi. Makanya handak membunguli urang, jadi. Handak jujur lawan urang, jadi. Karena di situ kun fayakun kalau di ilmu ma'rifatnya. Tapi kalau dalam bahasa tasawufnya, neraka tuh kita nang maulah, surga tuh kita nang maulah. Kalau kita mahayal seumpama hanya anu mahayal surga tuh sudah dijadiakan Tuhan permata kayak ini, belum. Belum. Kan kisah kita bulan lalu, keterangan kita bulan lalu, Nabi Muhammad wani menyatakan dirinya kada masuk neraka. Kenapa? Karena jar Nabi Muhammad, aku kada pernah maulah neraka tuh. Dan neraka tuh kada ada. Aku hanya fayakun menjadiakan nang baik haja. Jadi nang ada tuh surga haja. Walaupun Nabi Muhammad itu masuk di dalam mi'raj tadi tuh ke dalam neraka untuk melihati kondisi nang masuk-masuk dalam neraka tadi tuh, tapi tetap nyata bahwa neraka tuh dingin waktu menyentuh Nabi Muhammad tuh, kada berasa panasnya tadi. Han, jadi secara garis besar menjaga dan memelihara diri tadi tuh surga tuh kita nang maulah, bahasa kitanya. Artinya apa nang kita tuju bila kada sayang lawan diri? Karena kita kada sayang lawan diri. Urang nang tajumus ke dalam neraka tuh inya nang menjerumusakan dirinya. Inya rila menjerumusakan. Nah, membawa tangan nih menyuntan, membunguli urang, mencuri, mahantam nang kada sesuai. Inya nang rila. Makanya jar Tuhan, bukan aku zalim kepada kalian, tapi kalian nang zalim kepada dirimu sendiri. Nang maulah surga tuh inya, kita nang handak menghendaki diri kita tadi tuh masuk surga, kita nang berbuat baik, kita nang handak berbuat kada baik, kita jua nang rila. Jadi kadada nang disalahakan kecuali diri kita. Fala talumu illa anfusakum. Jangan kalian menyalahkan, mencela kecuali terhadap diri kalian saurang. Saurang aja lagi salahakan. Dasar saurang salah. Jadi secara garis besar, Ar-Rahmanir Rahim itu adalah menjaga dan memelihara. Bila sudah kawa menjaga, pelihara ai lagi. Memelihara nih bener ai nah, memperjuangkan sampai habis umur. Kaya apa sedapat mungkin menjauhi keji lawan mungkar tadi, karena sayang lawan diri. Keji lawan mungkar nih dua lah, keji mungkar di luar diri lawan keji mungkar dalam diri. Keji mungkar di luar diri nih, pamandiran lawan perbuatan. Keji mungkar dalam diri, pemikiran nang kada bagus, perkataan nang kada bagus ngarannya. Dengan perbuatan nang kada bagus, mungkar dalam diri, hati nang bersifat macam-macam. Sombong, angkuh, merasa pintar, merasa beduit, merasa kuasa, merasa paiyanya, merasa, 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 merasa tadi pang, merasa alim, merasa sugihan, merasa bungasan, merasa apa lagi? Sifat rasa merasa tadi tu pang, tu mungkar di dalam diri. Nang tadi nampak, nang kadua tadi, nang kada tahu itu kecuali inya saurang, kecuali kabangatan ha mungkarnya dalam diri, hanyar nampak dilihat oleh orang lain. Oh, ini bangga diri, oh, ini ria, oh, ini sombong. Dari keduanya tadi, mungkar dalam diri dan mungkar di luar diri, tatap wajib dihindari. Di dalam ilmu rukun Islam, kembali kepada rukun Islam nang kedua, yaitu nang namanya mendirikan salat. Nah, jadi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin tikas ini dulu, kena kita sambung lagi. Pada intinya tatap ilmu nih diyakini, diamalakan. Makanya ilmu nih mun kada diamalakan, ada tandanya. Urang nang maamalakan ada tandanya. Ulun tuh bila duduk lawan urang betamuan, bekisah keterangan, takuni keterangan anu tuh, kada ingat inya tadi. Tanda urang tuh kada maamalakan lawan ilmu. Aku kada ingat jar, nang mana lah jar. Tuh kada maamalakan tuh lawan ilmu. Takuni ha bila bamujakarah kah di mana kah? Anu, wah kada ingat aku jar. Tuh kada maamalakan. Sekian banyak kita nang didapat laksana mutiara diberikan oleh seorang mursyid atau seorang guru, di mana kita dapat. Nah, jar sidin, amas kubari ikam, laksana amas. Nah, mutiara bawai bulik. Takuni mutiara tadi kaya apa, kada ingat lagi, di mana maandak kada tahu lagi. Urang tu kada maamalakan tu. Semasa urang tu maamalakan, takuni ha pasti ingat. Paling jaka ibarat inya kada ingat tadi satumat, hadangi dulu lah, pama. Tapi tatap kainanya ingat. Pertanda inya pernah maamalakan. Atau urang tuh setiap waktu maamalakan. Setiap saat maamalakan. Pertanda urang itu bujur-bujur maamalakan. Sebanyak apa kah ilmu tadi? Tatap kada mau kada ingat. Bila ingat, pertanda urang itu maamalakan. Nah, sampai sini kita lah. Ya, mudah-mudahan nih kita semua nang hadir, khususnya nang di luar sana di streaming, yang nonton, dan kita semuanya, mudah-mudahan kita kawa maamalakan, menjadi pengingat pada diri kita. Nah, mudah-mudahan artinya bulan depan kena tanggal berapa lagi? Kada melihat tadi. Hah? 29? Tanggal 9 bulan November, bulan 11 leh. Ya. Bulan depan tanggal 9 November malam Jumahat pulang lah. Amun sampai kadarnya kita tatap bakumpul kembali pulang di sini dalam keadaan sehat walafiat. Ya, mudah-mudahan kita lah 9 November, nah, bulan datang. Ya, kita mudah-mudahan aja kita artinya sehat walafiat sabarataan. Ya Allahu biha.